Yaya Kids Fashion. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Dea ya. Mau kemana Dea ya? Mau ke sini. Ini apa ini namanya? Festival Kuliner Tasikmalaya. Pasar Kuliner Tasikmalaya Festival. There's something.